Gareth, mae'r garfan wedi cael ei enwi ar gyfer Cwpan y Byd nawr, felly allwn ni gyd edrych ymlaen at ddechrau'r peth nawr. Ie, mae lot o gyffro'n amlwg a pawb yn edrych mlaen fi'n credu wedi gychwyraiwyr wrth gwrs i weld sy'n nhw'n y garfan a penderfyniad caled iawn, so sa'n credu ni wedi hoffi wneud y penderfyniad enwedig i'r boes sydd wedi colli mas wrth gwrs. Ffaith bod nhw wedi gweithio mor galed, bod nhw'n chwaraewyr dawnus hefyd a yn amlwg moyn waren Cwpan y Byd, ond na swyddogaeth yr hyfforddwr fe i wneud penderfyniadau caled a edrych mlaen mae rai pawb wneud nawr wrth gwrs a gobeithio bod y penderfyniadau yn rei iawn. Wyt ti'n optimistig yn edrych ar y garfan yna nawr? Ie, chi'n edrych ar y gemau, gêm penwythnos, mas yn Nilyn, erbyn yr ail dîm gorau yn y byd, a gallen ni di ennill yn hawddach o'n i'n meddwl. Felly, fi'n cymryd y gêm na, falle bod rai pobl yn ystyried bod gemau cyn Cwpan y Byd ddim o bwys, ond bydd wedi rhoi tipyn o hyder fi'n credu i'r tîm, ond mae rai cyfeir yn ôl wrth gwrs, y gemau sydd gyda ni, Australia, Lloegr, Fiji, y grŵp caleta felly sydd wedi bod yn Cwpan y Byd, a felly pwy reith mas o'r grŵp yna, byddwn ni'n meddwl bod nhw'n aderus hefyd, ac byddwn nhw wedi'n amlwg wared rygbi o safon. A be am geiriau Warren fan am y capten Sam Warburton? Mae gyda ni capten arbennig fan yna, goes? Ie, diddorol bod y ffaith bod wedi dewis Sam 4 blynedd yn ôl, fel crwtyn ifanc pan ni, fel capten, a falle lot o bobl yn cwestiynu'r penderfyniad na, ond fi'n credu bod e wedi profi na'n amlwg fel chwaraewr, fel capten. A bydd i ddylanwad e'n amlwg nawr ar y ca ac oddi'r ca yn holl allweddol. Diolch Gareth. Diolch yn fawr.